abwira mwami ati ndaje mwami ndaje mu nyonga zawe aho ufata umugambi wo kugendera abandi nanje ntunsige. Uno munsi umbere umunsi udasanzwe, umunsi w'imigisha, umunsi utigeze kubaho kuri jewe, uwo munsi uri hejuru y'iminsi yindi yose, uwo munsi urusha iyindi minsi. Ndagomba ko uno munsi umbere inyishu mwami, ndagomba ko mbona ikiganza cyawe kuri uno munsi, ndagomba ko wigaragaza nk'Imana uno munsi, ndagomba ko ndakubona mwami. Imana niyibuka ibikorwa vyawe. Bwira umwami ati mwami ibuka ibikorwa vyanje, niwibuka ibikorwa nakoze mu bikorwa vyawe. Ni kenshi naduze imisozi, ni kenshi namanutse ibiyaya, ni kenshi natanze ivyanje, ariko ndagomba mwami kuno munsi uza kuba umunsi udasanzwe, umunsi w'ibitangaza, umunsi wo kwibuka ivyo nakoze. Badusomereza buri 20 ku murongo wa 3. Umuntu ashobora kuba afise Bibiliya y'ikirundi adusomereza buri 20 kuri 3. Turasoma mu izina rya Yesu. Yibuke amashikanwa yawe yose, yakire ikimazi cawe coshejwe sera. Imana yacu nihabwe icubahiro. Amen. Imana yibuke ibikorwa vyawe. Bwira Uhoraho yibuke ibikorwa vyawe. Bwira uwo mwicara ati bwira Uhoraho yibuke ibikorwa vyawe. Harageza aho Uhoraho agomba kwibuka ibikorwa vyawe. Ni kenshi wakoze n'ivyo, mugo nta mpera nimwe yigeze iboneka igaragara nk'uko wakoze. Murakoze cyane, murakoze cyane. Amen, amen. Nta kigeze kigaragara nk'uko woba warakoze. Ubayeho ubuzima butangaje, ibyo ukenera si byo uronka, ariko batigeze bakorera Imana usanga bariko bararonka uko bukeye uko bwije. N'akazi wari ufise noneho bakwirukanye, n'inzu wari ufise noneho bayikwatse, n'umugabo wari ufise noneho yagutaye, na vya bindi wari ufise noneho vyononekaye. Uhoraho yibuka ibikorwa vyawe. Mwambie Bwana kumbuka kazi zako. Lazima leo atakumbuka, lazima leo atakumbuka. Na usipomtingiza na kumwambia akutendee, basi mimi nitamtingiza. Nitamwambia Bwana ibuka ibikorwa vya naka, aho vyakabereye ni kera, aho vyakabereye si vuba. Ibikorwa wakoze birazwi, n'abamarayika barabizi, n'ibinyabugingo birabizi. Nta mpamvu nimwe yotuma utishurwa nk'abandi. Hakuna tena maombi ya kubembeleza saa hii, hapana. Nta mpamvu nimwe yotuma utibukwa. Amen. Hari umugabo nkunda cyane yitwa Yakobo, yaravuze ati ntibikunda takukamata hautanitokana, hata ufanye namna gani hautatoka. Ntibikunda. Malaika amubwira ati ndekura. Aragaragaza uko ashoboye kose, amubwira sinda kurekura utamezagiye. Bwira Uhoraho ati sinkurekura utamezagiye. Uno munsi ngomba kuhora kuhezagira. Amarira warize arahagije. Umwaka waheze, imyaka 2 yaheze, none ibaye 3, 5 utarishugwa. Imana yibuka ibikorwa vyawe. Rino jambo ry'Imana ritubwira ati Imana yibuke amashikanwa yawe. Amen. Imana yibuka amashikanwa yawe. Buri hari uburyo bwinshi bwo gusenga. Hari amasengesho usenga wibutsa Imana icyo wakoze, na yandi basengera Dorika igihe yarapfuye. Abapfakazi nibarize kugira inama. Umwe wese yazana impuzu yamushoneye, umwe wese yazavuga ibikorwa yamukoreye. Ibyo bikora ku mutima wa Petero. Petero avuga ati no, nibikunda
ifu ko Imana ikora ikintu no munsi bigaragare ko Dorika yakoreye Imana. Ni ngombwa ko no munsi bigaragara ko wakoreye Imana. Agakenge gubayemwo ni kenshi. Ça suffit, biramaze, birahagije. Na kandi gakengego dukeneye kandi. Umuruho wabayemo urahagije, nta wundi muruho dukeneye kandi. Bwira Imana yibuke ibikorwa vyawe, yibuke n'amasengesho yawe, yibuke kwitanga kwawe, yibuke kwisonzesha kwawe, yibuke ingene witaho imfuvyi, yibuke ingene witaho abagowe, yibuke vya bindi ukora kubw'umurimo w'Imana. Bwira muri caranya ati Imana yibuke ibikorwa vyawe, maze ni wibwire ati Imana ibuke ibikorwa vyanje. Jackson, Imana ibuke ibikorwa vyanje papa. Bwira mubwire. Nawe uvuga haute voix ntangora, nawe uvuga cyane nta kibazo. Bwira horaho ati ibuke ibikorwa vyanje. Aho byakabereye ni kera, iki ni igihe ngomba ko wishura. Sinkurekura utamezagiye, sinkurekura utanyishuye. Ni igihe canje nanje cyuko kwibuka ibikorwa vyanje. Hari umugabo yitwa Moridekayi yakora akazi k'izamu. Yigeze gukora ineza ayikorera umwami, mugabo ntiyigeze yibukwa. Bamucako bamusurira ku ivu n'ivumbi ryose, bamubona nk'uko umenga ntacamaze. Ariko nubwo yaboneka ko atacamaze, yarigeze gukorera ineza umwami. Naho abantu bakubona ko batacumaze, warigeze gukorera Imana. Nubwo abantu babona ko atacumaze, warigeze kwitanga ku by'Imana. Naho abantu babona ko atacumaze, warigeze kwihereza Imana. Warigeze gutanga n'ibyawe kubw'Uhoraho. Warigeze no gutanga imyanya yawe kubw'Uhoraho, amafaranga yawe kubw'Uhoraho, ibyawe byose kubw'Uhoraho. Nta mpamvu nimwe Imana itokwibuka ibyawe. Nimba yasinziriye, Imana ni buritiro, maze isabe igitabo cy'ivyabaye byose. Umwami yibereye mu gitanda, sinzi ko harageze saa 8 y'ijoro, sinzi ko harageze sangapi, umwami buritiro avuga ati mume igitabo cy'ivyabaye cyavyigeze kuba ngaha mu bwami bwanje, ndabe nsome nsubire. Asanga Moridekayi wa muzamu atigeze yibukwa n'umusi n'umwe. Batigeze bamuha n'ubushefu de quartier, batigeze banamuha n'ubushefu d'avenue, batigeze bamugira na nyumba 10, batigeze bamugira na nyumba 5, basi bamugira na nyumba moya basi. Ntabwo bigeze bamwibuka Moridekayi, ariko warindira igihe kanaka bamaze gufata ingingo yuko bagira bicwe. Hari igihe inyishu yawe iteba, ukibaza ko Imana yakwibagiye, ukibaza ko Imana yasinziriye, ibirindiriye ko bashiraho igiti cyo kukumanika, ibirindiriye ko bagusohora urubanza ko gupfa. Niki birindiriye? Amen, amen. Baragize inama kubw'Abayuda, Imana irihorera. Basubira inama zindi, Imana irihorera. Na Amani agira inama zindi n'izindi, Imana irihorera. Ubwo bari bazi ko Imana atakiza gukora, kumbe Imana yari irindiriye ko bafata ingingo yuko ubwoko bwa Moridekayi bwose bwera n'abasteri bose bahera, maze Imana ibuzitiro umwami. Harageze aho umwami aburitiro. Amen. Reka Imana yibuke ivyacu, reka Imana yibuke ivyawe, aho vyakabereye si vuba. Abataye Yosefu mu bwobo bamuta mu kinogo, bari bazi ko inzozi ziwe zishize. Nibabona ko inyuma yaho hari ikindi kintu. Ndabona Yosefu ari mu kinogo, araba hirya n'ikibambazi cy'ikinogo, hino hirya no hino, sinzi hasi kumure hari amazi nta ubizi. Akaraba hejuru akabona gato gatonya
kumbure yiyumvira ati Imana yambeshe, zijya nzozi ntabwo zizoba. Abonye habayeho igice kigira kabiri cyo kumukura mu kinogo, yibaza ngo bagira bamusubize muhira. Ifuvu babigira ni inshuti ziwe abo bavukana. Yaraza ati noneho bangira imbabazi abo tuvukana baranjanye muhira, nubwo impuzu yanje bayitabaguye, nubwo bafashe nabi bankubaguye. Yaraza ati ibyo byose ngo mantahe muhira. Azabona bamugurishije mu bandi bantu baje kumugira umucakara, nimba bamwica, nimba bamukata ibikonjo, nimba bagira gute abo bavukana. Hari kibabaje nk'icyo. Yosefu yari umwizigirwa. Mugabo ndibwira ko Yosefu aho yarari yabwira Uhoraho ati Imana ibuka ibikorwa vyanje papa, ibuka ko nari ku karago, ibuka ko nama ngusenga, ibuka ko nama nitanga, ibuka ko ibihe vyanje byose nabaye imbere yawe mwami. Yosefu ageze gukora kwa Potifa, yaraza ati noneho ndakomeye. Mugabo mukanye sase yisanga mu gasho, yabaye imyaka mu gasho. Ndibwira ko aho yarari yavuga ati Uhoraho ibuka ibikorwa vyanje. Mugabo Uhoraho yararindiriye ko bibera hariya nyene mu gasho, asobanura inzozi aho nyene muri ako gasho. Hari igihe ibintu bigushikako ukabona nko kumengana ibibazo, ariko ivyo bibazo kumbe biriko gusunikira ku nyishu. Nta kibi kibura ico kimara. Naho ikibi cogira 80% y'ikibi nikibura 20 y'iciza kizova muri ico. Bamugurishije bazi ko bagiye kugira nabi, kumbe hariya niho hazova urukiza rwa Bisirayeli. Umuryango wose igihe babaye inzara bahavuye baja muri Egiputa. Imana yibuka ibikorwa vyawe, Imana yibuka ivyo wakoze vyose, Imana yibuke amarira yawe, yumve ugutakamba kwawe. Harageza aho tugira tutakambira Uhoraho, yibuke amasengesho yawe, yibuke ivyo wayisavye. Amen. Amen. Ninde yiteze kwishugwa uno munsi? Amen. Nanje nditeze kwishugwa. Nanje Imana ibona amarira yanje, ibona ugutakamba kwanje, yibuke ibikorwa vyanje. Nimba warakoze nabi ntavyibuke none ni wihane. Nimba hari ikintu na kimwe wigeze gukora kitameze neza kuhoraho, ndagomba ko watura wihane, uje imbere yewe urire, bijya bibanze biveho, maze uhangane nawe wisaba agateka kawe. Haujasema amen. Wa mugabo Yakobo yabonye umumarayika, avuga ati uyu hatanitokana hapa. Naho biba bimeze gute? Umumarayika murazi ko yamufyonze umutsi yo kwitako, arahinyagara. Nuba Bisirayeli ntibajya inyama yo kwitako kubera uwo munsi. Mugabo avuga ati sinkurekura uta, sinkurekura uta, sinkurekura uta. Usimwache Mungu leo agucitse ntumbaze. Yibuka ibikorwa vyawe. No, nawe ni wibuke ibikorwa wakoze kuhoraho. Sibike, sibike nibigenda uko mazima yongwe. No, oya, harageza Imana twishura, harageza aho twinjira mu masezerano yacu, harageza aho tuyahonyoramo. Sema amen. Abisirayeli harageza aho binjira mu masezerano yabo, mugabo babanje guca mu bugaragwa burebure, harageza umunsi bahonyora muri Kanani. Uno munsi ngomba ko tuhahonyora, aho byakabere si vuba. Usengurira moso zagakoroka, hivi hakuna black, hatumwachili, hatumwachili mpaka atubariki. Numurekure kiretse yagu kiretse ameza agiye yeze, sindamurekura kiretse, sindamurekura kiretse. Sawa, tunataka kwenda, tunataka kuingia muda wa maombi.
wa vyombo waje sasa tuingie katika maombi. Haleluya, haleluya. Ndagomba kuhoraho yibuka ivyo nakoze, ariko umuntu wa mbere ngomba gusengera, umuntu azi ko bitagenze neza, abanze yitandukanye n'ikintu cyose kitagenze neza imbere y'Imana. Urashobora kuba utavuze neza, urashobora kuba utagenze neza, urashobora kuba utakoze neza, ivyaha byakubanye byinshi. Ndagomba ko uhaguruka kugira ngo ndagusengere, maze tuhave dufata rero Imana nkuko Yakobo yafashe Imana, avuga ati sitakuacha usiponibariki. Haraho utabaye umwizigirwa mu mvugo zawe, hari igihe utabaye umwizigirwa mu bikorwa vyawe, hari igihe utabaye umwizigirwa muri bicanke biriya. Uhora agomba banze anagure n'ijambo ryiwe, araduharira ku buntu atacha dusavye, maze namara kuduharira tutamkamata hata tuacha. Amen. Yesu Kristo w'i Nazareti, ndagushimiye kugira neza. Numwanya mwiza ugomba gukora igitangaza muri uno munsi. Numunsi wateguye ku bwacu, numunsi udasanzwe. Ndasabiye uno mwene data atagenze neza mu bugingo bwiwe, aragusaba ko umuharira ivyaha vyiwe byose. Hanagura Yesu ukoresheje amaraso yawe, ya maraso yameneka igorogota ku bwacu, amaraso y'ubuntu, amaraso adasanzwe, amaraso atameze nk'ayandi maraso. Ndagusaba Yesu harire, umuharire utamuharuriye. Yesu wavuze ati nimuze kuri jewe mwese abarushe n'abaremerewe ndabaruhura. Harira papa, harira udaharuye. Arabizi nawe ko yagenze nabi, aravyibuka ko atakoze neza nk'uko ugomba, ariko araje imbere yawe, araciye bugufi umutima, agusaba Yesu ko umuharira ivyaha bicumuro byose na bya bindi bitagenze neza. Gira neza papa, gira neza, umuharire mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umucunguzi. Amen. Tugomba kwinjira mu wundi mwanya wo gufata Imana, yibuka ibikorwa vyacu. Umuntu agomba kuhoraho yibuka ibikorwa vyiwe, arashobora guhaguruka kugira ngo dusenge. Uhoraho yibuke ivyo wigeze gukora vyose kugira ngo ikwishura imitwaro yawe. Ndazi ko agira neza naho woba warapfuye arakuzura. Yesu agirira neza bukira bugaca, agirira neza bose ataravye ubwoko, urukoba, igihugu n'ibindi. Ndagomba Yesu ko wigaragaza uno munsi. Tangura gusenga wishuza Uhoraho, tangura gusenga wishuza Uhoraho. Wishuze n'igihe cyawe rero cy'ukugomba kwinjira amasezerano yawe. Kandi naho ni muntu akwinjiza amasezerano yawe atari uko wowe wisabira amasezerano yawe kwashika. Injira, mubwire mwibutse na cyagihe, ibuka ko wigeze gutora abana b'imfuvyi, n'umwibutse vya bindi, ibutsa vya bindi. Igitabo kizingugwe ca vya vyiza wigeze gukora n'igihe cyawe. Oh mwamishura, uri Imana ishoboye, uri Imana ihambaye. Oh haleluya. Icyubahiro kibi cyawe, wowe urishura abawe. Mwami seruka, n'igihe nk'iki tugukenereye ko papa, niwibuka ibikorwa cyakoze papa. Oh haleluya. Baba, n'igihe
tugufate papa nk'uko Yakobo yafashe umumarayika avuga ati sinkurekura utamezagiye, natwe tugomba ko bigaragaza nk'Imana. Igihe nk'iki ntitushobora kukurekura papa, iki gihe tugomba tukubone. Abantu baradutwenze kenshi, abantu twarabaye mu gasuzuguro, ariko ubu turansa agasuzuguro mu izina rya Yesu. Turansa ubupangayi. Ndakweretse uyu mama afite ikibazo cy'inzu, ndakweretse uyu papa afite ikibazo cy'inzu. Gira neza baba, gira neza, gira neza. Nigihe cyacu papa, warishyuye benshi, natwe noneho tugomba kutwishyura. Ibuka ibikorwa twakoze, ibitabo by'ijuru n'ibyuguruke. Kristo Yesu, garagara nk'Imana muri uno mwanya. Reka abantu bawe bakubone, reka bakeneye inyishu bayibone. Nigihe tugomba ko papa reka bawe bakubone mwami, reka wigaragaze, reka ibitangaza n'utwimiza tubibone, reka isi n'ijuru bimenye kuri Imana, reka amahanga yose avuga kuri we. Uruweru uruweru urabaye. Hallelujah. Tenda miujiza Baba, tenda miujiza, tenda miujiza Baba. Usiache saipite bila kute. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nimba wumva ko hari igitangaza kikukozeko, kikubayeko, urashobora kuza hano kabivuga, nta kibazo.